Bakunzi ba Mugagi Burundi, ndabaramukije. Aha mubona, muribuka narigeze kubabwira yuko hari umuntu agira agire uruhongore rw'inka. Rero aha nari nagiye, bambwiye yuko bagiye kwubaka aho bashobora kuzozishira, urupangu, sinzi ko novuga urupangu rwazo, aho ziba kugira ngo bashobore kuzitungiraho zubakiye neza, ziba hamwe. Aha rero twari twahishikiye, aho twari tugiye kuraba uko ibikorwa bimeze, uko bariko barabitegura. Twasanze barimwo barapima, bapima kugira ngo bimbe ibinogo, ibinogo bashiramwo ibiti bubakisha. Rero twabegereye kugira ngo turabe neza ibikorwa barimwo, aho biboneka yuko bazanye n'ibikoresho vyose bikwiye, imigozi ibafasha kugira ngo bagire ibintu bitumberanye, bagire ibintu udasanga ibintu bihengamanze, bimwe bimwe biri iyo bishaka, kugira ngo bagire ibintu biri vya kinyamwuga. Rero murabona yuko bariko baragira ibinogo, nubwo hari hakomeye, biraboneka bari bafise ibikoresho bikwiye, amasuka, bari bafise n'amacumu yo kugira ngo bimbe ivyo binogo. Aho uyo nawe mubona afise indobo, bivaye nuko hakomeye, yari yariko aravoma amazi, ariko aravoma amazi yo kugira baze barasuka muri ivyo binogo, habombe kugira ngo bahimbe horoshe. Rero murumva yuko ari ibintu vyiza cane. Murazi inka ni ikintu, ni ivyororwa ngirakamaro, haba mu mutungo w'igihugu, abantu muri rusange, aho uronka umwavu, ukaronka amahera, bamwe bakaronka n'ubuzi. Aho twovuga nk'abaganga b'ibitungwa, aborora nabo nyene baba baronse akazi. Tukavuga ko umuntu ashobora kuronka umwavu akoresha mu biterwa, mu bindi bitandukanye, tukaronka amata, tukaronka n'inyama. Rero murumva ni igikorwa ciza cane, n'igikorwa gituma habaho ubutunzi mu buryo butandukanye, urumva n'igihugu kiba kitoreyeho akoyoko. Rero urumva ntitworeka gushimira uwo muntu afise umugambi nk'uwo, aho batubwiye yuko hashobora kuzoba hari nk'inka zishika 8, ko n'ibiraro, n'ikiraro barimwo barubaka, biboneka yuko hariho ahantu h'ibibanza 8. Rero murumva yuko ni vyiza cane, nivyo gushima, nivyo gukenguruka. Umuntu aba afise umugambi w'iterambere ku gihugu n'abanyagihugu n'ibindi n'ikibano muri rusange. Rero bakunzi ba chaîne yacu, reka kutabashimira kuko mudahengeshanya kubana na twebwe mu biganiro vyacu vya buri munsi, vya buri gihe tugenda tubagezaho. Tukaba dusaba ku bataragira subscribe ko boyikora, abayikoze nabo bagakomeza kugira comment na sharing kugira ngo ibiganiro bikomeze kugera kure, bigere kuri benshi, bamwe bahungukire ubumenyi muri ibi na biriya. Murabona yuko umuntu akenera uwundi, akenera ivyiyumviro vy'uwundi canke ibikorwa vy'uwundi, kugira ngo nawe abone akarorero keza canke ibikorwa vyiza nawe ashobora kwisunga mu gukora ivyiwe, canke usivye no kubona akarorero keza, nawe abone ivyo atakoze neza, abikosore yisunze ivyo abonye ahandi. Rero murumva ko abantu dukeneranira, abantu turi magiranire mu bikorwa vya misi yose no mu kazi ka misi yose. Rero ni ivy'agaciro kubagira, ni ivy'agaciro kubana namwe, nkuko mudahengeshanya natwe tuzoguma tubereka ibigezweho, tubagezaho ibitandukanye uko tuzogenda tubibona. Tukaba turangije tubashimira, mukomeze kubana natwe, mukomeze gukurikirana ibiganiro vyacu kuko nakagaruka. Muhezagirwe.